Hello, hello. Tuni nikho a hi Thangjing mol a chengte alen pen pa noi lou, alen pen pa noi a pa hung kiphunna thu kahin koi ding ahin, GMFDI mun a evangelist teni koma hung kiphong ahin, amani hi Thangjing mol langa ache chan cheh hon le, hitia chu hui le go, tia chu van jong thim jenga go ju ding banga khu kinim jeng ji ahin. Hiche ho chu ipi jeh a um ham ti ho chu ahung sei ahin. Hiche ho chu ipi jeh a um ham tile amahon Pathen cha hinau, ajanau, avetsah nau ahi tin asei in ahi. Chuteng le, Thangjing mol a hi Meitei ho jong kal ding kigo jing u ahin, hiche jong hi hung kal thei diu ham tia adohna lhon a chun, hung kal thei pouvinte tin asei in ahi. Chuteng le Thangjing mol a chengte jong chu amun a um thei talouvin, cross ho jong akitung tan, chuteng le amun a jong um thei talouvin, akichauvin jeh chun mun chom a kakichon tauve tin jong asei in ahi. Hiche hi thil kidang tah ahin, adeh a GMFDI mun a evangelist pa ahin, evangelist nu ahin, Pathen in amanchah lhon jal a, amani Pathen manchah ahi lhon jal a, thil hon jong akichatna, hitia chu Pathen in jong angailut jal a, amana tampi atohdoh lhon jal a, Michael Vantil chan geiya jong amani panpi dinga ahilou ahile guard dinga apeh ahi ti hi mudoh thei ahin, chea chu thil hon jong akichat uva, anai ngam lou hi jenge ti hi tuni nikho in kicheh tah in Thangjing mol a alen pen pa noi lou pan kiphonna ahung neina a, akisei in a video ho jong kahin koi ding ahin, lunggil tah in ana ve cheh u hite. Thil kidang tah khat nei jeh chu kan dop doh e. Hiche hi, keini hi Thangjing mol kakal lhon ding seh le, hiche lai ni tin sa jong le kakal lhon ding ni le hui le go meilhang kijel a ta chu ka gari u ajui jeng u. Ahile mi jouse hin khatvei beh dong lhon in e, ati tiu doh ding kinei lou. Ahia chu hiche thusim chu ta hung sei. Ipi ham Pathen chate ihinau aloupina chu na. Kidang behseh a le keini jong im thei lou jeh chu. Khat le ni kom, khat le ni kom seh sa ahet. Nangho toh iche ni uva go le dai um. Hiche masanga kache ni hon a chu kachaten, hilang side ni, nisa lang hi meilhang kijel a, gate kalhun chan hon a kakitoh chan u, gate kalhun u lou, Pu John in, ven ven chu khu, meibul le go tabang hung chu namu am ata. Gate na chu kakhut kajah hon a taona kamat hon. Ata chu ta chu tui lon a chu ti lon dan. Ahile, he Pu P S ho che ni a, kache ni hon a hung che chom jan ni jong kasem hon chat pung timing a che chu. Hiche chu kahung sei ahi ti, ama kamin ngai u tin na. Akichat dan u le, atijat dan u. Amun a chu kisel kijat kahe ti ham. Hichu hi het angai, hon hetsah u ahitan. Pathen loupina a kan dop lut hon e. Hoitah tah tan hin sei ta. Kitoh chat chan hin sei nang. Nilhah vo ti masang e. Ha? Nilhah vo. Lha lou ve, lha lou. Nilhah lou. No, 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 no. Ka um chan. Ipi ti jong, ipi dan lha den. Ka um chan a ka um de. O, ka um chan u na vetsah ve ti dan. Nilhah ven ti chu. Lha vo, lha vo. Um chan dungjui va chan sei de. Sei ta, sei ta. Hallelujah. Nam chan dungjui ven sei ta. Amo um chan u jong hi, hiche chu Pathen in nachun pha nau ka gam ati. Thil jouse kiling u te lho pha nachan u Pathen gam e. Hallelujah. Hallelujah. Um chan u chu chu. Amo Thangjing a alen pa kahe ti na. Mi ho na sukha lou dia, na sukha le macha boi lou. Chuchu nam chan u ham? Ipi vetsahna ham, chuchu ipi vetsahna ham? Ha? Tua chu ipi nabolna ham? Ka jana he. Ka jana na he. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Ama kihen tum banga khut a kikana jana pe. Kicha val a hi amun u ka chut lut hon chu amo hi boi jing dan u hi. Kei nung taona puma ka che ji hon e. Ka kom cha khat u nung pha hon e tiu. Kinai hitam, nangho chenna toh lai kong phah na jiu khu kinai ham? Ha? Kahung jiu khu, nahet jiu na? Nahet jiu. Nom am hah am? Hah val. Hah val. Kidang momo, jingkah, jingkah. Ahi jongle. Van lang thim jing na. Jan hia jong chu kakitep nau pung phat chatna hung kipan kit. Chuchu ipi vetsahna he? Ipi jeh a? Ha? Jana. Jana. Hallelujah. Pathen mina, Pathen chate. Pathen soh kei ho chu na. Sagi. Sagi. Ai, chu chu ka hung chu ipi ti, ipi ti a ta chu. Mei le go a chu ta chu nam chu, ipi bol na. Kakija val va. Ha? Kakija. Chu hui le mei le go na thimsah ji kho lhang changa ipi ham chu chu. Ipi jeh a nabol ham chu chu. Ipi vetsah nau? Pathen in naumpi uva kaja nau, kavetsah. Pathen in naumpiu, kaja nau. Kavetsah. Kavetsah nau he. Hallelujah. Praise the Lord. Kidang momo he. Jan hiang chu naha bol momo chu na. Ipi jeh ham a? Kalah thei diu ham tia ama lah ta koma kahung le, kahi, hithei momo lou. Hithei momo lou. Jan kangah lang le hithei lou. Pathen in pung 10 kah kape ding ti, kabol thei momo kit lou. Kahung diu chun najah dau ham? Hung lou na teitei dinga nabol dan u chu na. Kakichep got u chu nasuboi got uvam a? Ha? Nasuboi thei uvam? Kabol thei pouve. Kabol thei pouve. Tha kanei pouve. Tha kanei pouve. Hallelujah. Keiho chu kaha pan dan a kichep teitei ding katiu chu. Noiya kakisut lha uva sa tin kakihou. Nahung phah lut jou lou piu na. Kilang jing chu kihethei cha muna chu. Mei lom in in jil u chu la na. Go chu nan phah chep chep mai vanga chu. Kahung kichep mu hin, Pathen jal a. Ama le ama kihen. Tua chu, ipi vetsahna ham chi chu? Pathen in lou thok thei thok. Pathen in eihen ahi. Hallelujah. Nang chu kisagi kahen atim. Thangting mola. Alen pen. Anoiya. Anoiya. Oh, anoiya pa. Hung dih ta. Oh, pa cha, pa cha. Jou kisei thei lou. Pathen mite umna phahna mun chu hah nasah u ta chu na. Hah am? Kahung chu nom nasah uvam? Kahung kit diu khu la. Ngai lou. Hei la kache thotho diu. Ngai lou. Nalhang chang uva kahung hal diu ne khu ta kahung nei niu le. Jesu mina kahung hal gam ding. Pathen in ipi gam, Pathen mite a. Pathen mite chenna gam. Tha nanei lou pi uva. Nakithanei sah kit diu ham? Nalol u kah tana kasol diu. Nahon natohna diu lou chu Pathen mite a. Amun a mu a kiam a mu khu nasuboi am? Kasuboi poi. Hallelujah. Amun a mu hong revival ana lhunga nam sepai Pathen ana hou chu. Nang houva hung kal gu ho chu nahet na? Ha? Kal thei uvam? Naneh kha chu. Hung kaldoh thei talou na. Nang sumang ding ho hung kal u. Nang ho ho hung kal thei talou. Kon nang ho diu la. Hah nasa uvam nang ho lou khu? Hung kal u le nati uvam? Nang ngau na. Hung kal thei diu ve. Hung kal thei pouvinte. Hallelujah. Pathen gam hita chu le ti bang kal diu ham? Hal vam do le tha do diu ve choi. Ban hal vam vam diu. Ban tha do va phoi. Gam ya hal li do va. Jesu min. Hal kim siap. Hallelujah. Pathen cha than nei tam. Hallelujah. Pathen in ahen e. Jesu min in, hallelujah. Keiho hung ding khun nahet chat jiu ham? Hallelujah. Jesu min in, Jesu min in, Jesu min in kicha val ta. Akihen. Nam sot thei am laiya? Ha? Nam sot thei dia? Hal tin, hal ti khat vin, hal ti. Che, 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 lhagao mei na chunga, lhagao mei khan koi da ta. Jesu min in. Hallelujah. Nom am che chu? Ha? 12. Hallelujah. Na het chat ji dan chu na, ka hung kigot nau khu. Na het thei u. Khu, na het thei u. Ka hung diu khu na da jiu na. Cha hoi pi pi na bol jiu ma. Ka bol thei poi ma, ka bol thei poi ve. Muthim ho khu la, go le hui ho khu la. Pathen in na umpi na hetsah na. Pathen in na umpi u hetsah na he. Hallelujah. Aja chi pi na ti, ka kisel nau he na ti. Na kisel jiu. Praise the Lord. Hallelujah. Pathen thaneina, Pathen thahatna hi chu na, na thoh jou lou chu na. Ka hung kit diu cha. Ngai lou, ngai lou. No, no le. Ha? Ngai le, ngai, ipi ti ham ka hung le. Ngai. Ka hung le ipi ti ham. Hava. Hava le. Hava le. Hallelujah. Ngai, ngai. Pathen min a hung kikalsong ji chu. Na thoh jou lou na. Ngai lou. Ka gam ho chu la. Ka gam ho, ka mun ho, ka hung phah jiu chu ne na. Koima na suboi lou diu. Chisei dinga hung kahi bou e. Chisei dinga hung kahi. Pha chu, pha chu. Na toh kha ta lou di. Na toh kha ta lou di. Amasa, ava te chu, ka pha ke ta ve. Na dalha diu ne nam. Na dalha diu vela na hung kinai le. Hilai nam mei kihalna mun ahi. Ka hal li diu ne chu nom am. Hallelujah. Hilai ka mei tina mun hi nom am. Nom am ha am. Ha na sa. Asa e. Om thei ta poi. Sa. Asa e. Hallelujah. Lhagao mei kitina mun a sat lou le. Lhagao mei kong chu sa de ta. Nom na sam. Na thaneina so ta ngo. Na chunga hoi hon kou ta. Pathen chate noiya um nahi kihet tau thil ati ne no va. Na o thaneina lim lou. Jesu na kiang ta noiya chut pha sa nei u che ne no vai. Avel in suboi gu te hi tau a. Koima cha chunga amang dalha ta. Nang umna to, nang umna ta kinai hitam, kong pha na jiu ho kinai am. Nang umna ta kinai. Kinai am. Cha cha ha na sa na. Kidang mong mong he, jingkah matah kichia jong. A bep bep sun a chang la bep bep na. Amasanga jong, anunga jong ma kit lou chu. Suboi ham chi ni jong chu. Ka suboi gu thei lou, ka bol gu le ka bol thei lou. Cross kitung hita chu na. Cross kitung na, na chu ju na bang. Ahilou le nam thei nalai bang. Ahile, amun a khu na, Thangting mun a khu, aku umna mun ho, chalai la khu na chen nalai u ham? Cheng talou. Cross hung kitung ta chu na. Ha am nom am? Aha e. Lai mun chan a chu na um thei talou na. Na kichon doh ham? Hoi langa? Gamla am? Achom a. Lai mun a chu na um thei talou. Oh. Pha chu, pha chu. Ka hung kit niu le. Kan hal di nei tau chu. Na het nu chu na. Na het nu chu na le. Sukha kit ta hi tau. Koima cha na sukha lou diu. Lamkai hong jong le nam sepai hom na ho jong. Khat cha na suboi lou di. Amo jong khu suboi thei hi ve ta chun na. Pathen a nei u chu na het na. Ha am nom am amo suboi khu. Amen. Hallelujah. Taona na man uva amon jong. Revival ana bol u hi nam lam chapang hon jong. Apeng tha jong na dimset u hi Pathen thangvah um hen. Imacha mun na nei talou piu chu na hon ne nu va. Hin tong kha kiti tong chi nau jong hi. Ta chu mi ijat na hung ham, nang leng nei le nang noi a ijat hung? Mi 20. 20 na hiu na. Na boncha kevin Jesu min in chi kum tau. Dalha ve na po ta. Guju dai kai ho hi um jing di melchih nei chu na. Kahung ding teng le um jing da ham? Ha? Him talou ding na. Okay. Che tau, che tau, che tau, appointment che tau. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord. Salute na. Pathen chate jana pe uva che u ahi o. Hichan geiya chu Satan inoi uva ahi ti iphatchen u ahi, amen. Amen hi pi tamo. Jo. Jo. Vero, vero, na rup na pe chu thoudoh lai ti, thoudoh lai ti. Kare, kare, kare. Chiva hi na namut na. Lai namut chu nahet nam? Nahet lou na. Tuin chu da tui ga don lip sau te. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Pathen thangvah u te. Satan in jouse kiling gam ahitai. Itobang in kidem toto jong leu hen, igal u imelmau chu Satan ahin. Satan in bohkhum a ngaidam a kithum thum jing ahitan. Hiche geldoh ngai e. Satan hou ipouvin Satan dou ihiuve. Amen. Imelmau Satan imat uva, bohkhum a Pakai masanga ngaidam a kithum a kiphong phong jing ding. Igam uva thilha ijat um ham ihet u ngai chu. Imelmau chu. Amen. Ikidem to, ikidou to uva kana lou ding. Jesu min. Blanket na kisil uva, chapang neo cha cha ba, ho blanket na kisil uva, na kisil sa sa, apon uva. Ana to lum uve. Amasa PCC pi. Dak ba. Dak ba ba na to kapon sa blanket na. Chapang neo ma da to si ni chapang sil pi na. Ana kitung li li nu. Kalungset le da.